Mbukeli ke, masiphinde sikubulise kwakhona. Ngoku sikwiyure yokugqibela yenkqubo yanamhlanje, apho ke sizawuphakela izishushu, siphinde sikukrobise kokunye esithe sakuphathela kona namhlanje ngentseni kwezi yure zimbini sezizigqibile. Ewe, asiyekanga, sigawula, sirhuqa, sikhohlela, siginya apha ekhaya jikelele. Masibulise kwakhona kumakhaya ngamakhaya, kwiindawo ngeendawo. Sikhahlele kaloku kooMount Frere, kwaBhace, Mampondweni, eQoboqobo, eCofimvaba, eMthatha, kuTsolo, kuQumbu, nonke kwezo ndawo nikuzo. Singabalibali kaloku phaa kwiphondo lase-KZN, bangakhweleti bathi sibalibele koMgugundlovu, Ngabantu bethu aba. koLundi, koNewcastle. Siyakhahlela, bantu bakuthi, sinamkela ke kwinkqubo eniyithanda kunene, i-Ekhaya Jikelele. Kuninzi ke esiniphathele kona, amanqaku atshotshe entlanje emva kweli naphesheya kwamalwandle. Singalibalanga kaloku isimo sezulu, ezemidlalo, ndibala ntoni na. Wena nje hlala uthi zava, usiyekele apha kuthi sikuphakele eziphala phambili. Masijonge ke kweziqhubekayo. Kusweleke ipolisa elinye namabanjwa amane kwingozi ekuhola wendlela u-M1 phakathi kwe-Collet Drive kunye ne-Athol Auckland phezolo. Lotshani, nginguleno sigusheshe lomhatsho Ikwekwezi FM emthonjeni 9 to 12. Siyakwamukela ehleleni elitsha likamabonakude lendaba ezinabileko, Ekhaya Jikelele. Sikhamba nawe nayo emsebenzini, utjhinge esikolweni, konke okuhlogako uyokuthola. Zamva nje siphuma phambili indaba, siqarhe ngezemidlalo, ubujamo bezulu, ukuthi nawuphuma ekhaya wazi ukuthi umbathe njani. Konke okuhlogako ngelimi oluzwisisako la ku-SABC News. Kusubeke imiphefumlo emihlanu kuquka igosa labakwantsasana kungquzulwano lwezithuthi kutshanje. Isithuthi samapolisa besithwelise amabanjwa besuka enkundleni siye sagilana nesithuthi sohlobo lweFord Ranger emva komqhubi wale moto othe wahluleka kukulawula isithuthi sakhe kususela ungavisisani kwakhe nomnye umqhubi nobeza ngqo kuye. Amapolisa amabini namabanjwa amabini ebeniminyaka eyi-54 yaye kunikezwe ingxelo yokulimala okumaxongo. Abahlali bommandla waseMachibini eMtubatuba kumantla eKwaZulu-Natal bazama ukuvuselela amakhaya abo emva kokuba etshatyalaliswe ziziqhwithi zengempelaveki, amakhulu abantu ashiyeke eswele. Abantu abathandathu baye basweleka kuquka nabantwana abahlanu. Amaqela olawulo lwentlekele athumele uncedo loluntu kwiintsapho ezichaphazelekileyo. Urhulumente usahlola ubungakanani bomonakalo. Lusaqhubeka ungquzulwano phakathi kwelizwe lamaSirayeli nePalestina. Uloyiko luyakhula lokuba le mfazwe ingayimfazwe enkulu kuMbindi Mpuma. ISirayeli ihlasele iGaza ngale ntsasa kwaye inqwelomoya yayo ibethe izixeko ezithile emazantsi eLebanon ngobusuku bayizolo. Kusenjalo, inkokheli ye-EFF uJulius Malema uthi Hamas ayinakubekwa tyala ngokuhlaselwa kwayo kwilizwe lakwaSirayeli ekuqaleni kwale nyanga. Ukutsho oku ngethuba i-EFF ibiqhankqalaza ngaphandle kwendlu yozakuzo yase-Israel ePitoli izolo. Free, free! Free, free! Iqembu eliholwa nguJulius Malema nalo lizwakalisa ukukhala kwalo mayelana nodaba lwempi phakathi kwePalestina nezwe lakwa-Israel. I-EFF ithi imi nePalestina kumnyama kubomvu, ingakho nje ibisi ibhekishela ehhovisi lenxusa lakwa-Israel ukuyozwakalisa engahambisani nakho. In the West Bank, they are very worried because we don't know what's coming. We don't know what's coming. They invade the West Bank every day. They arrest people every day. They talk about their 200 hostages. We have 6,000 hostages in their prisons. Amalungu e-EFF aphume ngobuningi kanti ebengahambi wodwa, ebehambisana namalungu ezinye inhlangano. What I have a problem with is the African National Congress that had a march on Friday, but they talk with a split tongue. They talk from both sides of their mouths. UMalema uthi sekuyisikhathi sokuthi elakuleli kanye namanye amazwe asezwenikazi e-Afrika avale amahhovisi enxusa lakwa-Israyeli. You bomb a hospital and you say you are looking for Hamas, but you are killing innocent children. There is nothing wrong Hamas did. Umholi we-EFF uphinde waveza okufanele kwenziwe esinye sezitolo kuleli. Comrades, Woolworths has got a responsibility by end of this month to remove every product on their shelves that comes from Israel. Leli qembu lithi lizomemezela isinyathelo salo esilandelayo maduze nje ukuze liqinisekise ukuthi limi kuphi odabeni lwePalestina nezwe lakwa-Israyeli. Where were you? Mbukeli, mhlambi phambi koba uphume endlini namhlanje ngale ntsasa, mhlawumbi uyazibuza uba izawuhamba njani le mini. Rhabula nali uqikelelo lwemozulu. Aha! Noxa ke impembelelo yaseNtshona inamandla kweli xesha, abantu bamaNdebele bona kuyabonakala, mbukeli, into yokubana basotshele exabiseni inkcubeko yabo. Abemele umisa cultural, uMiss Indoni Culture yaseMzantsi Afrika, uSiphiwe okanye uSiphiwe Jiyane noMandisa Sikhosana batyunjwe njengoMiss noMr Indoni 2023. Bahleli nathi ke onobuhle ozosichazela banzi ngokuba eli lifa lenkcubeko labo kutheni nje besalibambile. Kodwa ke ngaphambi kokuba sithethe nabo, masikungcamisele, mbukeli, kolu shicilelo. Mbukeli, ndibethwa nje lilizwi uba bekuthiwa ndiyakwazi uyilizela ngeba ndiyayilizela. Wow, laze lalihle isiko lethu singama-Afrika. Kuhle kakhulu ke ukubona umlisela nomthinjana, abantwana abasakhulayo beAfrika beqaqambisa le ngqilikithi yenkcubeko. Masinibulise, sinamkele enkqubeni. Siphiwe nawe Sikhosazana, njani? Sikhona, njani? Siyaphila. Ndibonile xa sidlalela clip into yokubana you are singing along. That will be your intro ke. Khanithi nje kancinci, 30 seconds. Ingoma tshini, ubusombela nje na. Nangu mamke uzana Mandebele, nangu mamke. Uzana Mandebele. Yela, nangu mamke uzana Mandebele, nangu mamke. Uzana Mandebele. Eli Pumalangi yange. Pumalangi yange. Eli Pumalangi yange. Pumalangi yange. Nangu mamke. Ha! Ha! Yes! Hayi, niyibambile, niyibambile. Hayi, ndiye ninamkelekile xa senenzele njalo, nam ndiziva ndamkelekile kwaNdebele. Lotshani. Akwande. Ninjani? Siyakhona, njani? Siyathokoza, siyathokoza. Nityunjiwe kuMiss noMrs noMr Indoni 2023. Ukuva into yobana amagama enu aphakathi kwaba batyunjiweyo, niye naziva njani? Ndifuna uqala ngawe. Ngithokoze khulu, ma, umbuzo wakho omhle kangaka. Ngelanga engakhethwa ngalo bonyana kuyoba ngimi umntazana oyokujamela isizwe samaNdebele, isitjhaba esikhulu kangaka kosozizwe, ngazizwa ngithega iminyembezi yenjabulo, ngabethwa luvalo. Ivalo belingasi ngokuthi ngithukiwe nofana ngiyasaba, ivalweli ngelokuthi isitjhaba samaNdebele sikulu, yeke-ke ukuthi bakhethe mina, bangibeke esicongolweni, bathi mntazana sikhombisa bonyana iNdebele yini, kutsho okukhulu ehliziyweni nami lokho. Enye into eyangijabulisako ukuthi kwakungelinye lamabhudango wami ukuthi ngibe mntazana ozokudosa phambili abanye abantazana abanetshisakalo njengami ngokufunda ngesiko nengemvelaphi. Ayi, uwinile, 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 uwinile. Mnikezeni isithaba sakhe. Wena uzive njani kwethu? Angiwuthokoze umbuzo wakho omhle kangaka. Ngazizwa ngithabe khulu ukutsonyulwa hlangana namasokana amaningi bonyana ngimo yokujamela isitjhaba samaNdebele. Kwakade kwakuyibhudango lami kobanyana nami ngizibone ngiphakathi, ngijamele isitjhaba samaNdebele. Yeke-ke ngazizwa ngithabe khulu, ngingazi nokobanyana ngenzeni, kodwana nje hayi, ngiyabona-ke ukuthi awa, mbala ngingundaba ezitha kaNdebele, ngiyabuza. Ah, ngundaba ezitha. Hey, ndiyabona into yoba mhlambe indlela yokuthetha yakwaNdebele imnandi kakhulu. Niba ndithi nam mangithokoze kakhulu ngezimpendulo zenu enithe nangipha zona. Ngizizwa ngijabule kakhulu. Siyaqonda into yobana niye naba ngabo oNdebele King nekumkanikazi kwigudunga sidagane pageant. Ingaba niye nohluka njani kule siyibonayo ngoku? Okay ma, sithokoze godi umbuzo wakho omhle kangaka. Igadunga Sigadange yihlangano esifundisa ngesiko nokuzibuthelela njengomntazana. Into eyangenza bona ngihluke hlangana nabantazana egade sicudelana nabo le egadunga Sigadange, ubonyana mzukwana ngenza imvelaphi yami, mzukwana ngizitsho, khangizithembile njengobana ngizithembile namhlanje, khangizibuthelele, ngombana siyafundiswa bonyana umntazana weNdebele kuzitjheja, nangambala ngizitjhejile. Iye, nakubuhwari bamaNdebele ngibuthethe ngabutshatha emhlana. Ngiyathokoza. Ngenene yazi angikuzwanga kahle, kodwa ndiyakuva into yobana eyona nto uyitshoyo kukuba uye waqaqambisa inkcubeko yakwaNdebele, kananjalo nawe wenze into efanayo. Ungathi mhlambe kwesi sikolo saseGandunga yintoni othe wayifunda, kwaye njengoko bekhona amatyendyana alingana nawe ngaphandle ababona ukuthi hayi, ezi nto nizenzayo mhlambe zisesemva, wena le nto oyifundileyo ongathanda into yoba uyiphefumlele nakoogxa bakho ithini? Mina into engiyifundile ukuthi angekhe ngivumele iintanga zami bonyana zingenze bonyana ngilahle indlela engiyikhambako. Yeke-ke kugadunga sigadange sifundile ngokuziphatha, sifundile ngobuhwari bamaNdebele. Ningibona nginje, ngikwazi ukuphothela, ngikwazi ukugwala, mberego wegadunga sigadange. Sifunda kabanzi ngamasiko nangendabuko yethu, begodi into eyilwisana nayo khulu ilwisana nokuthi abentwana bazithwale basesebancane. Ngifundile ukuthi ngiziphathe nami njengomuntu omutsha, begodi nathi sithuthukise indaba yokuthi abantu abancane bangazithwali, bachubeke nokuziphatha kuhle. Baziphathe kakuhle, and ndiyayithanda le nto itshoyo because kuye kugxinaniswe kakhulu kubantwana abangamantombazana into yokubana ziphatheni kakuhle. Kuhle kakhulu ke ngoku uzawubona ngenene umfana osakhulayo othi no, mna ndifunda into yobana ndiziphathe kakuhle, kuba la mantombazana afundiswayo ukuba mabaziphathe kakuhle azophathwa ngobani nini madoda xa sele sitshata? Ngoko ke uba wena ufundile, naye ufundile, nizophathana kahle, angithi ke njalo? Ngiyathokoza, mandize. Kuwe siyaqonda into yokubana izinxibo zesizwe sakwaNdebele zaziwa ngenjengezinxibo ezi-colourful, ezimbejembeje, njengoko sibona nalapha kuni. Siyathanda kaloku into yokubana sifunde ngohlanga lwenu, kuba siyazi into yobana nakwaXhosa sinezethu iimpahla. Siyafuna ukufunda ngohlanga lwenu nangentsingiselo yezi mpahla nezinxibileyo from ii-beads, because I believe wena you are a queen. Khawusixelele ngalo mzobo unxibileyo. Nangambala ma, amaNdebele anevunulo ezihlukahlukenele, kuya ngesigaba sokukhula. Ivunulo engiyimbethe namhlanje yivunulo ekhombisa itlawana. Ehloko ngimbethe umkhala, ezandleni ngimbethe imbhengela, entanyeni into le siyibiza bonyana yiraso, bese kuba ziinrholwani zedinini, irhabi nomadalanyana. Ivunulo le isho ukuthi ngimntazana osakhombisa bonya akakaphethi isiko nje. Ivunulo le ngeyamatlawana emaNdebeleni. And then bese lapho-ke net nasele uqedile isigaba sokuba ube mntazana, ivunulo nayo iyatshentsha. Lokho kusho ukuthi esinye nesinye isigaba sinevunulo yakhona. Oh wow, mandize ke kumatyendyana abafana. Awu, mina angiwuthokozi umbuzo wakho omhle kangaka. Ivunulo engiyimbetheko le ikhombisa ubusekwabo. Ubusekwabo kukhombisa ukuthi umsana ongakayo ukukhuliswa, kodwana ngokukhula nangokuhlonipha amasiko ngilisokana, ngingimadzela. Yeke-ke ehloko ngembethe umkhala, entameni ngimbethe irasu, bese kuba isifutshana ngathi nembhengela, bese ngambatha nebhetjha. Ibhetjha-ke ngilo-ke elimbathwa basegwabo, awulimbathi ungasimsegwabo. Ngiyathokoza. Oh, umsekwa wena. Hawa, ngilisokana, kodwana ngibethe ivunulo yabasegwabo. Ngiyabona ukuthi ufake nesifuba, nami ngifake nesifuba. Sifubile lana kwaNdebele. And yazi, xa ndikubona unxibe esi sinxibo okanye le mvunulo uyinxibilayo, ndicinga isiganeko esithe senzeka kule minyaka igqithileyo, apho sabona i-cultural activist uThabang Mhlangu owayepha kwi-mall edumileyo apha eRhawutini. Wayenxibe imvunulo kwenye yevenkile, kwafika umnumzana othile enxibe le mvunulo, wathi, "Yeyi, kutheni unje unganxibanga?" Wathi, "Hayi, ndinxibe i-culture yam." Wanyevulelwa kwathiwa makayonxiba because le nto ayinxibileyo nje asiyiyo. Naye wayengumNdebele. Into ebonakalayo into yobana kusekude engqinibeni apho sizawubona abantu abangazu-accommodate okanye abazojongela phantsi inkcubeko yethu. Ndiyathanda ukuva kuyo into yokubana mhlawumbe yintoni ongathi ingenziwa luluntu luphela, ukusukela ezikolweni, ukusukela naseluntwini, ukuqinisekisa into yokubana abantu bayawahlonipha amasiko, bayazihlonipha iimpahla zethu zalapha eAfrika. Ngicabanga ukuthi indaba le isuke yamotsheka net nasethina abantu abanzima sigijimela esikeni labantu labamhlophe. Yeke-ke enkolweni mdele kufundiswe kobanyana iNdebele limbatha njani, iXhosa limbatha njani. Ngikhuluma ngamasiko akhona woke la eSewula Afrika. Ngicabanga ukuthi kungavula ihlangano lapho ekuzokufundiswa khona abantu ngobuSewula Afrika, ngobu-Afrika, bazi ngevunulo yesikhethu, bazi ngemvelaphi yabo, ngombanyana akafaneli kobanyana sigandeleleke nasimbethe ivunulo yethu, kodwana mdele sithabe, sizikhakhazise, ngombanyana isikhethu sikhethu, ngeze satjhuguluka. Ngikhetha isikhethu ngombanyana ekhethu sikhuluma isikhethu. Ayi, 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 yazi nindiphilisa apha ku-heart. Isikhethu isikhethu, angeke sajuluka. Yazi funeke ndifunde isiNdebele because ndifuna lo moya. So ngifuna ukuzwa kuwe because uyakhuluma lana ukuthi isikhethu yisikhethu, angeke sajika. Futhi sibonile masijonga ividiyo laphaya ukuthi kuyadenswa, kuthiwani, and iyayithanda le nto ibalulayo into yobana funeke kufundiswe into yobana umNdebele unxiba kanje, umXhosa, umZulu, njalo njalo, ukuze sibe kanti siyahloniphana. Ndiyafuna ukuza kuyinto yokubana mhlambe i-dancing apha kwi-culture yethu singama-Afrika incedisa njani ukuqaqambisa ngakumbi le nkcubeko? Angiwuthokoze ma umbuzo wakho omhle kangaka. Igido nemvumo zesikhethu kuyimvelaphi yethu, and umuntu akakazozazi bona uyaphi angazi bona uvelaphi. Yeke-ke kubaluleke khulu bonyana sichubeke ngemgido yesikhethu, sivume ngendlela yesikhethu, ngombana umuntu nakafikako mdele abone ngemvumo, abone nangegido bonyana lela yiNdebele, loya muZulu, ngendlela agida ngayo. Yeke-ke igido nengendlela si. Vuma ngakhona kubaluleke khulu empilweni zethu, and-ke abantu nomunye nomunye kumele enze isiqiniseko sokubonyana isikhabo uyasazi, uyakwazi ukugida ngesikhabo, uyakwazi ukuvuma ngesikhabo, ngoba into lezi yizinto ezivela nazo emasikweni. Yeke-ke singaziliseleli, ngombana ukuliselela kwethu lezi zinto ukuliselela isiko lethu, and asizuzazi bona siyaphi singazazi ukuthi isiko lethu linjani. Lalela, ngithi mina isikhethu isikhethu, ngeke kwajika lokho, and isikhethu isikhethu nje. And I mean, phakathi kwezinto esizibalulayo nesixovula ngazo, I mean, zininzi izinto esingabona into yokubana ziqaqambisa le ngqilikithi yenkcubeko sithetha ngayo, ukusukela kwimidaniso, njengeko setshilo, izinxibo zethu, ulwimi esiluthethayo, kuba lulwimi olu oluviwa lolunye uhlanga. Umntu akuva into yobana xa uthi lotshana, akhawuleze abona into yobana, oh, usuka le kwaNdebele. Xa uthi molweni, bhotani, aqonde ukubana, oh, usuka ezenzweni eMpuma Koloni. Enye yezinto ezi-clan names, sithi ke kwaXhosa ziziduko. Ndiyaqonda yobana nanini negama lenu. Ningathi mhlawumbe kubaluleke kanjani into yokubana iziduko nazo zisetyenziswe ukuqiniseka into yokubana iyaqina le ngcambu, iyaqina le nto yethu siyithandayo? Siyatsho isitsho sithi isiko lisiko, nawungazi imvelaphi yakho awazi lapho yakhona. Yeke-ke thina into esiyenza kokurhubhulula ubuhwari bamaNdebele, ubuhwari beSewula Afrika. Kubalulekile ukuthi umuntu akwazi ukuzibonga, kubalulekile ukuthi umuntu akwazi ukuthi abonge imbongo zekhabo, ngombanyana unje nje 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 kungenxa yesibongo sekhenu. Njengombanyana simaSewula Afrika soke sihlukile, kodwana siligazi linye. Njengombanyana siligazi linye, mdele sikwazi kobanyana sizibonge, sizikhakhazise ngesikhethu, ngombanyana ukuzikhakhazisa kwethu khombisa ukuthi isiko lethu silithanda kangangani. Asingaliseleli kobanyana lilahleke, kodwana mdele kube ngithi engathana silibambele eduze, silithuthukise. Silibambile eduze, silithuthukise. Yimani, cela nindihlebele, niye napractice ezimpendulo nje? Ha, siyahleba, siyahleba, sithini, because ngendlela eniphendula ngayo, it's like, jonga, ndithi ndisithi niready ukuthi hayi, ngiyawuthanda lo mbuzo. Niye napractice? Ah, sipracticile kancane, mara ayikhulu. But yinto elapha ngaphakathi kuni le. Le into sesijwayele vele. Senijwayele. Into esiyenza. Wow, hayi ke ngoku sesizoyiqola siyiqukumbele inkqubo yethu, kodwa ke sizawunishiya. Ndiyayithanda nale nto ibalulayo, into yokubana awukwazi into yobana uzingombe isifuba, uzibize ngegama, kodwa ungayazi iminyanya eyaza ngaphambi kwenu. Niyazi into yobana ngoku nizawusinantsika iziduko, nizitsho uba ningobani, right? Hayi ke mna ndinguMadlongothi, ndingumamshukuma, ndingumazondwa ngeento zakhe, ungqengqela imixhaka engazuyifakwa. Ndiyanishiya nani, yenzani ezenu. Enkosi kakhulu. Sinathi silikhaya ejikelele, kuhle kakhulu ukubona abantwana abafana nani abasaqaqambisa isikhenu, isikhethu, isikhethu. Siyathokoza. The stage is yours. Uthula mntwana. Hankuti nkerara ngimraro ngirerethe intanga zami ngazithiya zibambe ongenzasi, ngisilongo esinzima ngithethe ibala labangwini ngalithatha emahlombe lam lokusabela. Ngingusiphiwe, kodwana ngokukhula nangokuhlonipha amasiko lam lobusakana ngingumathela. Ngizinsika zakwambaneni, ujiyana ngumahlaba ngongadla bamahlaba, nguchuguru wakwahlekwana kwamavuba ngebisi lesavukazana, ngusiphofu mdlwayilwa inyawo zimasese. Angikhambi ngedwa, ngikhamba nencinyana efitshazana ngibayihlenge bayisikela Thathekhande lakwasikhosana, ngithi hwa phezu kwabo. Ncanya yamanyazela, yikwekwezi ngekhanyisele isitshaba sendlenzima. Lalela, mSewula Afrika, isitshaba samaNdebele nahlezi siyibuthalanene njengeenyosi, sithi yesibethe isigubhe sidume ngendlela yemvelo, dumadamu dumadamdamu. Lalela mntwana kwethu, ngihlathululele ngam. Matsekana ngokomzimba, kodwana ngibanzi ngokomkhumbulo, yingombana ngikhoma itseletsele ephekwe bogogo ngesibuyeni. Angingathintri, angingathintwa, begodu angithintrisi. Nam. Lakamabizo angisabele ngikumanisa unensi ngingewakasikhosana. Ekhethu kwasikhosana, usikhosana uthamonakalo lengakangatshana ngiwale ngetshanini elangeni ngokulandelela inratha. Qhabo ngesimanyala sakonomtshelele. Yikunza kwagwazana ngiyagwaza yehlaba phasi ngephandro yagwaza iyazinyikinya. Nangembala ngisizukulwane sakwaMathibela. Ekhetha omkhulu kwaMathibela, uMathibela uhlahlandlela ngomzimba, abanye bayihlahla ngenyawo. Udubazana ngumbonotswayini, inyoni isakha kubi yaqalisa umlomo edodotsheni. Ngiphethe umlayezo orhabako, angijami nemarobodeni, ngimodere ekhamba imanyazela ngamalerhe anemibalabala phezulu. Umlayezo lo uthi: Maye thari lekhethu, thatha umntwana umphose emhlana, ungaphika nam. Mina ngiligolojani lambadlile, ngadlela futhi kwazima. Ngiyathokoza. Mbukeli, mandiphinde ndikwamkele kwakhona. Ubusanda ukungena ufika sesichwechwela ngasemnyango, uphosiwe, kodwa ke ungaxhalabi, sikhona kaloku phaa ku-SABC Plus app phaa kunomyayi wakho. Kanti xa sihlabela mgama, ikomishoni yonyulo iza kuphehlelela unyulo lwesizwe nolwamaphondo lonyaka ozayo. Injongo yokuphehlelelwa kukutyhila iphulo lonxibelelwano lekomishoni yonyulo kunye nokwazisa abavoti boMzantsi Afrika kunye nabo bonke abachaphazelekayo ngonyulo oluzayo. Ukanti ke ngoku sixhumana nentatheli yethu yezopolitiko yalapha ekhaya, uNatasha Phiri. UNatasha Phiri ke akasazi kakuhle isiNguni sakhe noko sithanda ukukekela, ngoku ke sayiqhuba olu dliwano-ndlebe ngesiNgesi. Natasha, mandikubulise ndikwamkele kwi-Ekhaya Jikelele. Morning, Natasha. What can we Thank you so much, expect? Nadia, ithi ngibonge kuwe nababukeli be-SABC News. Natasha, what Sorry, can we Nadia, expect? Ithi ngibingelele kuwe nababukeli be-SABC News. Just apologies for that. Yes, you're correct. IsiZulu sami asikho 100%. Kodwa ithi ngizame nje just ukukhuluma nani. Indeed, the IEC today will be launching its national and provincial elections ahead of next year's elections. Of course, it's going to unveil its communication strategy, and this is to attract more voters, to ensure that more voters will actually go out in the polls next year. But of course, they will also be unveiling a timeline of certain activities, starting with e-registration weekend, which is going to take place nge-18 nange-19 zaka-November. And of course, those who are eligible to vote. So if you're 16 years old, you can register to vote, but you can only vote when you're 18 years old. As it stands on the current voters roll, we have over 26 million South Africans that are actually on the current voters roll. And through this campaign, the IEC wants to attract more young people to vote. And I'm saying this because in the last elections, Nadia, you would remember that 26 million people were registered to vote, but sadly, only 12 million people came out in their numbers. And of course, this is the lowest voter turnout we have had in the country in 27 years. So the hope is that more people will actually go out in their numbers to vote next year. And the reason why next year's elections are so important is because independent candidates will, for the first time in our democratic history, be allowed to actually vote, or actually rather vie in next year's elections and stand for positions. And of course, for those who don't know, this ballot paper will be different, as we'll have three ballot papers. You'll have the national, the regional, and provincial. So a lot of things are expected to come out here. We do expect abaholi of inhlangano, different political parties to be actually here. And of course, as SABC News, we'll be getting and giving you various reactions coming out of today's launch. Of course, maningazi program yethu iqala ngo 10 a.m., but I do implore our SABC viewers ukuthi stay tuned to the channel. With that said, it's back to you, Nadia. Ngizamile bandla. So nizangixolela, babukeli. Okay, but we know that political parties will be campaigning soon. So in terms of political tolerance during the campaigning period, which conduct is expected from them? Well, Nadia, you would know that we live in a democratic society, and I mean, Various political parties are actually expected to be tolerant of each other, and if not, unfortunately, such incidences could be reported to the electoral court. So, for instance, if you're a certain political party and I'm a member of another political party, I'm not allowed to deface your election posters, or I'm not allowed to take down your election posters. If there's tangible proof that I actually did that, the issue is reported to the IEC, and the IEC actually takes the issue to the electoral court, and therefore that various political party that is actually implicated in that will be meted out with a fine. So in South Africa, we haven't had many of these cases, but there was a case where some Action SA had alleged in the 2021 municipal elections that some of their posters were actually defaced by a certain political party. So now, in terms of finance, what is the state readiness since this year's ballot paper will accommodate independent candidates as well? Well, Nadia, I'm not so sure if I got that question very well. I heard the ballot paper and finance. Could you please repeat your question again? I'm asking about in terms of what is the state readiness in terms of going forward with the ballot paper accommodating independent people and the parties that we know. How are we standing financially? Well, in terms of, I mean, the IEC has always had finances, but remember, you would remember that during the COVID-19 pandemic, the IEC's budget was cut because funds had to be reprioritized, more especially to the Department of Health in fighting that COVID-19 virus. But as far as I'm concerned and as far as we stand, things are fine in terms of the IEC. In regards to the ballot paper, so this is going to be a different ballot paper. You would remember that in the country we had two ballots. Now, because of the high number of independent candidates, there will be three ballot papers. Of course, there'll be the national, where only political parties actually appear on there. Then there will be the regional and provincial, and this is where independent candidates and political parties contesting a certain region or certain seats in the region and provincial legislatures will actually be appearing. So the first time in the history of the country, we will have three ballot papers that we actually vote for. It's going to be a long one because this is for the first time, like I said, in the history of our country where independent candidates will be actually contesting. But what's also important to note, Nadia, that if you actually meet a certain requirement, the requirements for you to actually be registered with the IEC, yes, as a political party or an independent candidate, you have to register with the IEC, but there's a certain deposit that you actually have to take out. And with the national, correct me if I'm wrong, I stand to be corrected, a certain deposit of 200,000 needs to be taken out or deposited into the IEC funds. Then you come to the provincial and the regional. That money also differs. With provincial, the deposit is 45,000, and of course with the regional seats the deposit is 20,000. You also need a minimum requirement in terms of signatures, and that'll be 15%. So whether you're a political party or whether you're an independent candidate, you need 15% of signatures in order for you to actually make it and to actually contest in the elections. So it doesn't mean that everybody will be eligible to contest in the elections. If you don't have the required deposit and you don't have those 15,000 signatures, then unfortunately you won't be there. And this is quite interesting because, Nadia, about 2 weeks ago, we had actually done a story of 70 new political parties registering with the IEC. And at that time, the number of political parties was over 540. And right now, as of last week, you have 600 political parties now registered with the IEC. So it'd be interesting to see who actually makes those minimum requirements. Oh, sounds like a lot of work. Also, that is a very, very long ballot paper. Natasha, thank you so much for your time. We hope to hear from you later, obviously giving us an update of what happened in today's press briefing. Thank you so much. Thank you, Nadia. Thank you. Lowa ke, mbukeli, ibiyintatheli yethu yalapha ekhaya SABC uNatasha Phiri ethetha kaloku ngonyulo lovoto lonyaka ozayo namaqembu athile ezopolitiko azawuthi angene siwabone kaloku xa siyovota kulo nyaka ozayo. Okwangoku izinto zisahamba ngokwendlela, kodwa ke ngoku, mbukeli wam, masithi qhwi evenkileni, siyabuya. Mandiphinde ndibulise kwakhona, mbukeli. Usabukela i-Ekhaya Jikelele. Okwangoku ke sithetha ngezeteknoloji, i-artificial intelligence, i-AI ke iza nenguqu kuqoqosho lwaseMzantsi Afrika. Oku kuquka ukudalwa kwamathuba amatsha omsebenzi nezinye iindlela zokusebenza. Koku dliwano-ndlebe siza kuphonona ngempembelelo ye-AI kwezemisebenzi, ukusuka kwimisebenzi enakuthi iphele ukuya kumathuba amatsha anokuthi kaloku avele, nkqu nokugxininisa kwizifundo neengcali ezinezakhono kunye nokuphuculwa kwe-infrastructure yedatha ukuze kusetyenziswe i-AI ngokugqibeleleyo. Ukanti ke kumakhasi ethu eZoom sinaye uAubrey Mnisi ozasichubela. Aubrey, masikwamkele sikubulise ekhaya jikelele. Molweni, sisi. Njani? Thank you for having me. Ndiyabulela, sisi, for having me this morning. And happy to be here as well. Yeah. Enkosi ngovuka, Aubrey. Masithethe ngale AI. Zeziphi trends nokunye okutsha kwiteknoloji ye-AI xa kujongwa kuqoqosho loMzantsi Afrika? And no, I mean, sisi, for technologies like AI, the good thing is that you extract maximum value by contextualizing the technology. So for umzekelo, apha South Africa, like is industries that are quite important is your agriculture. So there's been a lot of trends around agriculture where, just overall optimizing irrigation using AI, and of course increasing your crop yield as well using AI, and of course early detection of just like diseases. And of course this is using AI and with sensors. So there's something alongside AI that is called the IoT, which is the Internet of Things, which is basically hardware you would use in, for instance, a case of the agriculture, sensors that you put on ground to pick up these variables, or if basic mining, umzekelo, siyakwazi uba si-increase safety because there's a lot of incidents that are happening while people are mining from a safety standpoint. Now you can, for example, send a like drone or a robot instead of uba uthumele umntu and ubeke ubomi bomntu at risk. And of course with like finance as well, where there's been an increased use of like fraud detection, for example, and also just around healthcare, like knowing South Africa, uba we have a lot of remote areas like when koma Eastern Cape, koma Bloem, ko Durban, where you find uba the infrastructure to getting medication there is quite difficult. Now you can actually use AI and drones to go and deliver those medicines, and of course increasing our access to healthcare. So these are some of the applications that we've adopted in South Africa, with of course a few companies taking a lead. And just overall, like around smart cities, for example, we can use things like intelligent vision system. There's a company here in Cape Town, it's called Amehlo, or actually a product by Sensoric, which is my company. It's called Amehlo, which is an intelligent vision system that also analyzes the infrastructure for the benefit of maintenance of our physical infrastructure. So there's been a wide use and application of AI in South Africa. Aubrey, speaking of i-smart city, sisilindile kodwa sinalo nexhala loba i-smart city hey ingathi sizasichaphazela kakhulu, kodwa ke khasixelele mhlambi i-AI le sele ichaphazele njani kwezi ndawo ozibalulayo ukuthi seyisetyenziswa kuzo, ichaphazele njani mhlambi i-job market yalapha eMzantsi Afrika? Yes. So the truth is, necessity with e technologies like AI, we oftentimes siyazoyika because sithi ba zii-robots zizothatha imisebenzi. And the reality is there is a bit of that, the displacement part of it, because of course with any new technology, similarly like in the dot-com bubble in the early 2000s, you had to learn a new skill. And if uba awusifundi skill or awutholi skill esitsha, uzawushiyeka. That's like very natural. But like a big part of it is the creation of new opportunities, the like creation of jobs. And also the other thing is what AI has done, more particularly from a skills like standpoint, it also refocused, I think, the job market, because for the many years, we've been focused exclusively on the hard technical skills. Kanti ngoku with the AI siyakwazi also focus on the soft skills, because the hard technical things, the AI can actually take care of them and do them as if it were a human, which is where the displacement comes in. But in reality, sorry, there's a reskilling factor that is required, while at the same time, there's the soft skills, I would say, nurturing a way whereby ngoku, for umzekelo, South Africa is a huge or high unemployment rate. And with AI and the tools available there, you can actually leverage on those tools to change the narrative, whereby now abantu bayakwazi uba basebenzise AI to create opportunities for themselves from an SMME startup standpoint. And also there's the attention that the global market is giving to just like the domain of AI itself, creating now opportunities outside upper in South Africa or limitations of our country. And of course, there's the increased productivity side of AI when you look at from an operational standpoint. But yeah, now I'd rather be more excited, Sisi, than uba ndoyike ndisithi uba I know i-AI izothatha imisebenzi yethu. I think it just to some degree creating a equal playing field, because iyafika i-AI, or at least to everyone's attention. And sonke we have an equal opportunity of diving into it and learning a bit about it. And the good thing is ikhona information on the internet, and like, yeah. So sinyanzelekile siyifunde iteknoloji, sithanda singathandi, ngoba ilizwe lijonge apho ngoku. No, injalo sisi, injalo, injalo, injalo. Like you have to always try to like keep abreast with new opportunities, or rather with new technologies, because so long as it creates new opportunities. And the good thing, I think, it just creates an equal level playing field. One, because ngoku namhlanje, like as much as education is important, you can pick up these things as you go along because i-information ikhona yona. Umzekelo, mna ndifunde i-finance esikolweni, but I'm very much into AI, I'm very much into deep technology. And the good thing is with e-technology, it's like it's the most satisfying, I think, domain, because yonke into okwazi uyicinga uyakwazi uyenza and uyakwazi ukubona in the shortest time if bayasebenza or not, so that you can maybe change course xa ingasebenzi or uyideploye xa isebenza and of course start seeing value out of that. So I think it's an exciting time. Aubrey, ungakhe mhlawumbi usichazele, zikhona iibhizinesi, amashishini asebenzayo ngoku athi hayi bona bayaphumelela, iyabasebenzela le AI, sebekwazile nokudala eminye imithuba, amanye amathuba emisebenzi, baqesha abantu, izinto zabo zihamba kakuhle? As you know, the quality businesses, actually, I have very intimate relationships with some of them because the AI space is still not, I guess, as saturated. Basebambalwa abantu, so siyazana. So zikhona ikhampani, for umzekelo, apha eKapa, I'm called like a startup called Aero Robotics, which is basically like a drone imagery and AI based company for farming, where they like monitoring crops and of course identifying potential issues like when pests and diseases. While we have a company in Joburg called Horus, which is they use AI as well and like a camera. Just give me one second. This is the worst time. Oh no. Aubrey ngathi usasiqhawukele kancinci. U-Aubrey ngathi usasiqhawukele kancinci, kodwa mhlawumbi ngethemba sisaphinda sixhumane naye, kuba kuningi kaloku esafuna ukuthi sikufunde ngale AI. Aubrey, sowubuyile emnxebeni? So I mean, kukho like a few companies. There's a company I know called Go Metro. They besebenzisa AI nabo apha Cape Town to optimize like public transport routes and zones. Kukho like a company, as I mentioned, like yethu, babebiza bathi ngu-Sensorix, and Sensorix edevelope Amehlo, which is an intelligent vision system that analyzes the infrastructure. For instance, into that's a problem, not just in our country, but all over the world, is potholes. Ne? I-potholes, they are growing in the most increasing rates, not just up in South Africa qha. And one of the things that we picked up, Tina, was that one of the main issues is the identification and the logging, the reporting of the potholes. Because abantu abazazi baziphi, sonke siyazazi bazikhona, but asazi baziphi, ezingakanani, and xa mhlawumbi esifuna uzilungisa ezocosta malini. So with Amehlo, we built a device like encinci, uyifake emotweni, ufake ikhamera, and imoto eziqhuba iya-analyze indlela and then pick up uba kukho i-pothole apha, kukho i-crack, kukho i-road marking efadayo, because all of these things combined contribute to lack of like road safety in the country, because awukwazi ukuqhuba mhlawumbi esitratweni esimnyama because kusebusuku and akho mntu uyaziyo if lights aren't working there. So with AI we can detect that. We can do also traffic optimization using AI. There's a company in the fintech space as well that uses AI to calculate eligibility yomntu for a loan application. I think they're called Jumo. And there's also like another company in the health space called Vula, I think Vula Mobile. So there are a few companies, Sisi, that are taking full advantage of AI and just leveraging on its capability to create more business, or rather beef up their business proposition, and of course setting themselves apart from e-competitors. Yeah. Umuntu obukeleyo ke ngoku othi, "Hayi, kodwa nam ndiyafuna uyifunda le AI okanye kanti ndiyafuna ungena kumsebenzi onxulumene ne-AI," mhlawumbi zeziphi izikills nezinto nemfundo efuneka ayifumene ukuze angene? Yeah. So as you see, as I mentioned earlier, it's a very different time now. Like izinto unnecessarily only reliant on hard technical skills. But esikolweni ufumane lo programming degree for uba ukwazi ube involved in AI. Yeah? Because soft skills are as important as the technical skills. Umzekelo, for uba even kwathina siyazi uba ikhona i-AI, funeka like we need to build industry advocates, abantu abazokwazi ukuphuma phaa baye eKhayelitsha, baye eGugulethu, bacacisele abantu about these opportunities, which is in itself you are participating in AI. As non-technical as that contribution is, you're actually participating in the domain itself. But xa sijonga like from an educational standpoint, you definitely like computer science would definitely aid in your favor. Engineering, like mathematics, and of course just any related quantitative, I guess, degree or qualification, because it's really problem solving. That's what AI is, because it's a simulation of human intelligence in a programmed fashion. So that needs like abantu that can actually problem solve, that can be able to devise solutions that are easy to understand, incredibly complicated to implement, so that AI can take over the complex part. And of course, just being interested in big data technologies. There's like few tools that you can learn. If you're into maths, or into just programming overall with your Python, I mean, even from a technical standpoint, programming languages have become far more simple, or rather one would say rudimentary, in that, for instance, if you look at your programming languages like Python, Python is not as complicated as your C#, for example, or all the other languages that we used to use back in the days. So it has made it very simple. And this good thing is these skills, you don't have to go to school for uba uzichole. Uyakwazi uzifunda on the internet and so forth, or omnye umzekelo is kukho an Oh, initiative Brian. Endiyiqalileyo apha eKapa. Andikubona, sisi? Hayi, andifuni ukuqhawula nto nje, ndibethwa lixesha, Aubrey. Enkosi kakhulu ngexesha lakho. Bendingathandi uba siphinde siqhubeke nale ncoko yethu because ndiyafuna kaloku nam uyazi iteknoloji, ndiyafuna uyazi i-AI, kwaye ndiyathemba norhulumente wethu uzawuthi asixhase kuze wonke umntu afikelele kweli nqanaba. Aubrey, mandibulele ngexesha lakho. Ngikubulela mna, sisi. Thanks for having me. Enkosi. Hayi no, enkosi kakhulu, sisi, ndiyabulela. Thank you. Thank you. Makholi, masigoduke. Sesigoduka, sibambe ngazibini ngawe, mbukeli, ngokuba ube nathi namhlanje. Siyiqwela siyiqongqotha ngolo hlobo, sithi umntu abe nosuku olufana nentliziyo yakhe, ayive le ntliziyo yakhe uba injani kamnandi.